Hai takrok bukrok pajang ketina ang norong bagai mo kok tang moyo kot ma boya kaisa kok kaham no tubui phayo a kok kaham bo mungka borok sabono hin eba manus kahake bole borok sabono hin borok ei जों borok da borok ya जों borok de khaka khaya abo se dong ka phade tini ni kok kaham kai borok sabono hin ka borok sabono hin ka chini borok wansuk tong khana जोंबा borok nota जोंबा pok suya bele ne baksa borok wansuk chini tipra sarok ang sakiri khayo ang kolokotor ang MLA ang montri ang raja ani sakiri tongo rang tongo mai tongo don sompoti tongo ani mungsani bial obab kore ang no borok nei na abo kuno dino borok ngi manja borok sabono hinba sakiri khaya rang kore mai kore phano ungthun raja mantri ya phanung thun je jati dofa hano sinine hamjaknai bono se hino borok je jati dofa hano sinia hamjaga bono borok hingya abusi bono se hino borok norok tan sele si kereng reng kereng bujo kereng phoreng kereng ang to nok no sa kereng boya bujo kereng boya phoreng kereng boya bujikha norok san sele si kereng phoreng kereng bujo kereng sa kereng ang sa kereng bujo kereng phoreng kereng boya norong thaniwa ang sikon sa borok jase ban magai ningje sador moje sapati pano khaji nang tab jati dofa hano sini di hamjak di an ko kha bo se takhoro bukhro abno si hino borok ka je jati dofa hano sini hamjay bo kuno dino borok ya bo borok ngkha hini manja ang lang saksang no borok ni dabi khai manya ang borok ya khu karan kang bunya hamjage me kho nakare me kho subai me kho bujikha takhoro bukhro nang bunya hamjak di nakar di subadi abo se borok nang jati dofa hano sini di hamjak di abo se borok nina sakiri khaika rang mai tongo gnang nang raja mantri MLA abo bai borok ya nang jati dofa hasi sinia hamne ka nang borok ya ban bakai nang jesa dormo pati phano khadi nang tabo jati dofa hano sini di hamjak di abo no si hno borok nang ti prasata mo dormo khai nini double bunyi jati dofa wansa thorok tai nini ti prasani selai double dormo khayo ai borok dormo bai tongya borok jati bai dofa bai ha bai tongo nin ti prasata mo pati ni ti khai wansa thorok sa bunyi jati dofa ro te bunyi ni double pati ni ti khayo ai borok apati ni ti bai tongya borok jati dofa ha bai tongo hamjago siniwo bono si hino borok si borok jengkhe borok ya ang lang sak borok hinang gosimaya ang borok ni dabi khaimanya karkang bunya hamjak ma sekere nakar ma sekere soba ma sekere ang jati dofa hano si sini hamjagya ang pati si torjak tongkho ang dormo si torjak tongkho kang bahke borok naiba bon bagai amon norong thania ani koka ham tobi family ani saten se ta khnara na 1000 bar norogano nakar di khama khlage norong thane ang nakar khama bosano pheba norong ni thane nanang nangya saimia ani saikung sakka sawang bele khin nangjago abon begun norno kong share ma khaika hambai ta khro bukhro bye bye norong thane ang tebo koka ham tobi phaitong norong nai tongdi khnai tongdi soya karui